Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá Kutufalong kemp 1-or hálot soóya, RSO zonor baade hondilla óiye. RSO zaigói baade maincé cúndor gorí berai farer kúcir sáñte. Yar age RSO táite górottú neeli nofaittóu. Zeddúrot fai eddúrot dóri félto de. Onorá ela soó, maincé hotó kúci gorí farer. Yar age RSO táite maincóre zeddúrot fare eddúrot dóri félto, dóri dóri ore beggúnore Bormár mazé fathái di félto. Maincé éçe onorá ze zeddúrot asó eddúrot kempor maincólla dua goríba, kempor maincór hálot saiyóre onorá cúkuriya goríba. Manúic aró boóut bicí tákito kempor mazé, dóredde hínor harone manúic beggún táiyore geramot giyói, ikká dikká giyói, duré daré giyói de. Anóle manúic kempor mazé furaiya tákito. Yá beggún neillé de manúic. Onorá ze zeddúrot faro eddúrot dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.